Jangan kari. Jangan kari. RT mana RT? Teh, ada yang langsung teh. Masuk. Di pos sepi amat ya. Biasanya nih banyak tempat nongkrong di sini nih, di pos nih. Aduh, ampun. Sebelumnya gue pengen nyapa-nyapa penonton dulu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gangsing bukan sembarang gangsing. Gangsing dilempar kena burung perkutut. Ini hari pada gue lagi pusing lantaran bikin begini 7 hari kagak bisa kentut. Enak ketawa nih. Ampun dah. Aduh, ngomong punya ngomong. Aduh, dibilang seneng, ya gue seneng. Dibilang pusing, emang gue lagi pusing. Mikirin di rumah tuh gini kagak bisa kentut 7 hari. Tapi senengnya gue nih, kemarin ketemu temen gue sih yang namanya si Iwan. Gimana kita seneng, Iwan ngajakin katanya tuh mau ada jual mobil. Wah, katanya, siapa ada mah ada jual mobil, mobil apa? Mobil Avanza katanya, mau dijual 20 juta. Wah, murah banget. Lu ada gak? Tenang. Gua ada, kayaknya ada mobil ini. Ini kalau laku ntar lebihnya buat lo deh, terserah lo mau jual berapa kek, katanya gitu katanya. Nah, kalau seandainya gue jual 30 juta, berarti keuntungan gue 10 juta. Alhamdulillah. Tapi gue kalau begini sendiri gue kayaknya kurang gimana ya? Biasanya temen gue nih, apa gue nih, si Cemong dateng nih, bukan ngajak dia. Dia kan banyak teman, banyak kenalannya. Nah, biasanya suka nongkrong di sini nih, di pos, lagi main catur, demen nyari, dasar Cemong, si gondrong, gondrong PA. Gondrong PA dawang dia. Bukannya apa ya? Kalau sama dia, ngomongnya gede. Apa lu ngomong-ngomongin gua? Gondrong PA, gondrong PA. Gua denger tadi dari belakang. Apaan? Lu dapet bis. Lu denger aja. Lah gua. Apaan? Gimana? Ini ada acara apa nih kita nih? Gini, kan nih kebetulan kita lagi di acara nih di Universitas UI nih. Oh, di Fakultas UI yang di Depok? Iya. Lagi ada acara. Lagi ada acara. Terus lu senangnya kenapa lu? Gini, gue senangnya temen gue kemarin si Iwan tuh. Oh, Iwan. Iya. Anak Fakultas Kedokteran. Nah, kenapa dia? Bilang kata begini. Kenapa? Cuma ada yang mau jual mobil katanya, harganya 20 juta. Apaan sah? Mobil apa? Mobil apaan? Apaan sah? Berapa duit? 20 juta katanya. Udah murah amat. Makanya kalau gue jual 30 juta, berarti keuntungan 10 juta. 10 juta? Iya. Nah, tenang aja. Gue tenang aja deh. Pokoknya kalau dapat 10 juta, lo gue kasih sejuta. Beres kan? Lu gue untungnya berapa? Untung 10 juta. 10 juta. Lo gue kasih 1 juta. Lo gimana? Gue kan kawan lo. Apaan? Nah, seenggaknya kan kita bagi dua, 50-50 aja. Emang dengerin. Bukan dapat info nih dari si Iwan. Dari Iwan. Ada yang mau jual mobil. Jual mobil. Avanza. 20 juta. 20 juta. Nah, aku jual 30 juta. Untung 10 juta. 10 juta. Kita bagi dua. Gitu. 50, gue 50. 5 juta, gue 5 juta. Bisa. Nah, kagak bisa. Lu 1 juta, gue 9 juta. Wah, kalau begitu kita liatin mobilnya aja dulu. Nah, iya, kita lihat. Ayo. Liatin dulu mobilnya. Iya, gimana ke jalannya? Ayo. Kalau gue kasih 1 juta, lu lebih dari cukup. Jalan bareng. Kalau di mana-mana yang namanya jalan bareng, hasil penjualan kita bagi dua. Nggak bisa. Kan kita berkawan tadi. Tapi kan gue yang dapat objekan dulu. Lu kan nggak ngajak, nggak bisa begitu, gue nggak mau. Gimana jalannya? Nggak mau, nggak mau. Lu tetap sejuta. Udah kagak bisa. Tentang uyu. Apaan tentang uyu? Pokoknya sejuta. Nggak bisa. Bisa begitu. Tapi gimana mau nggak mau? Jalan kita berdua dari mana bisa keluar? Tapi kan lu gue ngajak. Masa begitu lu gue ngajak? Lu kagak bisa, walaupun gue diajak ada komisi di mana-mana tetep bagi lu jadi nggak terima. Kok nggak terima? Nggak bisa begitu. 55. Pokoknya sejuta. Nggak bisa begitu. Kita jalan berdua. Nah, ntar yang beli gue bilangin. Apaan? Nah, pokoknya jangan begitu dong. Di mana-mana kita bagi dua lah. Nggak ada sejarahnya lo dalam kumpulan kita makan sendiri. Emang, lu mah masih untung gue kasih segitu. Masih begitu kagak? Kagak bisa dulu. Nggak bisa. Jadi apa? Terserah lu gua mah. Wah, ini bisa jadi rame nih. Ya, gua terserah. Nah, Nah, duit. kagak ada saudaranya apalagi soalnya keuntungan di mana-mana namanya keuntungan tetap dibagi dua. Nah, gua nggak mau, pokoknya kita. Ya terserah. Mau nggak mau gua harus terima. Bang, bang. Aduh, emang Ini ada apaan sih? Ini pada berantem aja bulan dari tadi. Ada apaan? Oh, adik. Kenapa lu di? Sama temen gue. Namanya komisi kan kita mesti bagi dua. Nah. Dia mau ambil sendiri. Oh, iya. Gua kagak dibagi. Bener dong. Lu nggak tahu permasalahannya. Nah, terus? Gua kan yang dapat obyekan. Nah. Jalannya bareng berdua. Nanti gua ngajak. Nggak bisa, mesti bagi dua. Nggak bisa gitu nih. Yang namanya jalan bareng pasti bagi dua 50-50 lah. Wah, nggak bisa begitu. Aduh, lu main keroyok-keroyokan gua nih. Masalah keroyokan nih. Wah. Kenapa sih? Banget. Kenapa sih, Di? Baron. Kenapa sih? Masa nih? Marahin gua. Lu belain gua dong. Lu tak dulu nih. Nih, Gua kudu tahu, gua kudu gua kan pengen jual mobil nih. Pengen jual mobil? Untung kan 10 juta. 10 juta? Nah, dia kan gua ngajak nih. Gua ajak. Kan komisinya ada. Iya, 10 juta. Gua kasih juta mah kagak mau terima. Kagak bisa. Kagak bisa untung. Masih namanya komisi untung. Lu nggak tahu aja dulu. Lu nggak tahu gimana. Gua sendiri. Makanya lewat lewat doang, lewat. Nggak bisa kita iuran aja. Nggak bisa begitu. Berantem. Lu kan diajak sama si Adi. Walaupun diajak namanya komisi keuntungan jalannya bareng kita bagi dua. Tapi kan diajak. Ya walaupun dia ada untung-untung dikasih sejuta. Gimana? Udah ngintip aja ngintip. Itu lu harus 50-50 lah. Wah, nggak bisa begitu. bisa begitu. Nggak bisa begitu ya. Emang keuntungannya berapa? Untungnya 10 juta. 10 juta. Iya. Ya harusnya gocok-gocok dong. Nggak bisa. Nggak bisa kayak gitu. Kan dia gua ngajak. Nah. Dia gua ngajak. Lah bukan masalah ngajak ya lu jalan berdua. Ini urusannya udah darah nih, nggak masalah duit nih. Kalau gitu, emang. Ya, nih. Urusannya lu apa nanti skema? Lah, ini temen gua lama dari kecil. Apa lagi dia? Apa urusannya? Dia mau 10. Begitu, ini darah tuh. Gua dulu. Buset, ini kita jangan perang. Ada berang. Masih pukul kawan-kawan. Biar katanya hari kita jangan perang, hati mendelik masih kita lawan. Gitu. Bang, baju berpalang basah masak nasi udah jadi bubur. Udah mati palang tanah, masalah urusan duit nggak bakal mundur gua. Mau jadi begitu. Enak aja. Elah. Gimana nih? Udah sikat. Sikat, matiin. Iya, kita matiin hari. Masalah urusan duit tumpah darah urusan Cari-cari lu membela si Cemong. Duit namanya duit sampai kapanpun. Enak aja. Mulai duit lagi duit. Ini masalah bang tua gue. Ya. Buset, kalau ada mah gue dikeroyok. Kalau gue gua ajak punya ini si Baron. Gue tenang aja nih. Pusat berapa pulang di jalan terima. Di lautan gue kuasain. Tenang aja. Ayo, lu pasang. Banyak banget. Pet tuh jangan manggil nih Pet nih di depan nih Pet. Jangan balikin badan. Badannya jangan begitu. Itu penonton nih penonton. Lawan terus. Jangan mau kali. Jangan mau kalah. RT mana RT? Teh, ada yang berantem teh. Oh, teh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.